Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu to'o fulan Janeiru tinan 2023 atinje ona kuaze dolar amerikanu millaun 40. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes hato'o asuntu ne'e hafoin halo reuniaun semanál ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, segunda-feira, loron 30 fulan Janeiru tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Ministru Finansas hateten, husi osan millaun 40 ne'e, inklui uza ba saláriu veteranus, viajen ba rai-li'ur no mós viajen lokál. Aleinde ne'e, nia mós informa ba xefe governu kona-ba asinatura akordu IFAD no Austrália ne'ebé sei akontese iha semana oin. Iha akordu ne'e orsamentu valór dólares amerikanu millaun 20 atu fó apoiu ba programa Bolsa da Mãe ba jerasaun foun, PNDS, no mós ba traballadór sira. Ezekusaun orsamentál. Dala barak ita sira rona katak sei labele ezekuta, et cetera, maibé iha fulan Janeiru nia laran ita konsege ezekuta ona por volta de 40 milhões de dólares. Inklui salárius, transferénsias ba veteranus, inklui mós viajens ba liur, viajens lokais. Signifika katak sistema ne'e funsiona la'o. Segunda kestaun ne'ebé ami hato'o ba atensaun Primeiru-Ministru maka iha kona-ba asinatura akordu ho IFAD, ho Austrália, ne'ebé sei akontese iha semana oin, antes de Sua Exelénsia desloka ba Canberra, ba Austrália. Akordu ida-ne'e kona ba 20 milhões de dólares grant, ne'ebé ita sei simu husi Austrália, hanesan doasaun ida para atu apoia ita-nia projetus, programa sira Bolsa da Mãe Jerasaun Foun, inklui mós PNDS, no mós ita-nia traballadór sira sazonais. Reportajen Mariquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.